warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Bu. Siang, Mbak. Bagaimana kabarnya hari ini, nggak, Bu? Kurang baik, Mbak. Eh, Sebelumnya, perkenalkan saya Citra Karima dari Prodi S1 Keperawatan, mahasiswi Universitas Muhammadiyah Kudus. Di sini saya akan melakukan edukasi mengenai riwayat keluhan atau penyakit yang diderita oleh anak ibu. Kalau boleh tahu, ini dengan adik siapa? Adik Ira sering dipanggil dengan siapa? Ira, Ira umurnya berapa tahun? 5 tahun. Kalau boleh tahu, adik Ira mengalami riwayat keluhan atau penyakit apa, nggih? Kemarin itu anak saya batuk, pilek sama panas, Mbak. Boleh bisa diceritakan asalnya gimana kok bisa batuk, pilek, panas? Semalam itu makan es krim, terus minuman yang kemasan botol itu loh, Mbak. Terus paginya itu badannya panas sama pilek. Itu sudah pernah dicek atau konsultasi ke dokter? Sudah apa belum? Belum, cuman kemarin saya kasih paracetamol. Dikasih paracetamol, turunnya sudah turun panas. Alhamdulillah sudah mulai turun, Mbak. Baik, alhamdulillah. Eh, ini adik Ira jangan terlalu minum es atau es krim malam-malam deh, Bu. Baik, Mbak. Pola makannya dijaga juga. Jangan terlalu banyak makan ciki-ciki gitu. Baik, Terus jangan banyak makanan yang pedas-pedas, ya, Mbak. karena bisa radang tenggorokan, Bu. Ya, Apa ada yang perlu ditanyakan? tidak, Mbak. Baik, kalau sudah tidak ada yang perlu ditanyakan kembali, saya izin pamit terlebih dahulu. Semoga adik Ira sehat selalu dan cepat sembuh. Amin. Terima kasih atas kunjungannya dan terima kasih juga atas saran-sarannya dari Mbak Citra. Oke, sama-sama, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.